أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. وظن أنه الفراق. والتفت الساق بالساق. إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى. ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: كلا بل تحبون العاجلة. ХӀан-хӀа, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аша дуьйцуш агӀор дац хьал, боху аса, керстанахьа. Цара валар стаг веллачул тӀаьхьа, стаг денна лелавийр волуш вац бохуш, цунах тхо ца теша, цундела ца дуьллу оха хьоьга иман бохуш хилла цара. Шуна хаьа, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иштта дац, аша ма-дийццара дац, шуна хаьа, шу кхоьллина волу, хӀумма йоцучунах шу кхоьлла а кхоьллина, шу адамаш дина волу стагана, шу кхоьллина а ваьлла, шу кхоьллина волчу АллахӀана, астагӀфируллахӀ. Шу хӀумма йоцучу хенахь, шу хӀумма а йоцучунах, дегӀа хьадолуш долу хих, цхьа а хӀума шу йоцучу хенахь, хьалха хӀума йоцуш дукха хан ма йиний, шу кхоьллина волчу АллахӀана Ӏазза ва Джалла, цунна хала ма дац, шу деллачул тӀаьхьа юха шу денда а. Шуна хаа а хаьа, хьекъал царна ойла йича, оццул долу халкъ, адамаш кхоллар, оцу дуьнен чохь мел долу даккхий Ӏаламаш, даккхий хӀуманаш ду-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоьллина. И шадерг кхоьллина волчунна, и хӀума дӀаделча юха, юха и кхолла хала доций, и хьекъалца ойла йича кхечу, иман дац, и дац аша, и дац бахьана аша иман ца диллар. Аша Дала бохург ца дар. И бахьана хӀун ду аьлча, بل تحبون العاجلة, шун дуьне, сиха долу, шун мел кӀелахь долу дуьне дац. Дуьнен чохь дахар дуй сиха дӀадолуш долу. И шун дезар, дуьне дезар бахьана ду аша иман ца диллар. Кхин дац, кхин бахьана дац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وتذرون الآخرة. ШолгӀа хӀун бахьана ду аьлча, эхарт аша Ӏаддитар бахьана ду. Аша эхарт, аша дуьне шун дезар бахьана долуш, эхартан Ӏамал еш шун ца лаар бахьана ду. ХӀунда ду аьлча, Дала де боху эхарт аша Ӏад хӀунда дуьту? Эхарт аша Ӏад хӀунда дуьту аьлча, Дала бохург аша ца дар бахьана долуш. Дала де бохург дан а деш, хӀума де бохург Ӏад а дуьтуш, шайн дегӀан лаамаш юха а узуш, Ӏе ца лаьа шуна. Цундела эхарт Ӏад дуьту аша. وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة. ТӀаккха АллахӀа цундела къематдийнахь хир дерг дуьйцу хӀинца. Оцу ийман диллина болчу нехан, ирсе болчу нехан къематдийнахь яххьаш къегина, серлаьлла хир ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إلى ربها ناظرة, шаьш кхоьллина волу шайн Деле дӀахьоьжуш, цунна дӀахьежарх, цунна синтем хуьлуш, дӀахьоьжуш хир ю яххьаш цу дийнахь. ووجوه يومئذ باسرة, амма керста нехан, декъаза бевр болчу нехан яххьаш цу дийнахь кхоллаелла, Ӏаржъелла хир ю хьуна. تظن أن يفعل بها فاقرة. Билггал царна хууш хир ду, шайна тӀедожош доккха долу Ӏазап, лазаме долу Ӏазап шайна хир дуй хаьа царна, хӀунда аьлча дуьнен чохь цара харц ма дина, хир ду боху. Эхарт шу къематдийнахь гӀовттур ду шуна. Шуна къематдийнахь хьесап дийр ду шуна. Дала боху динарг ялсамани чу гӀур ву шуна. Дала боху ца динарг жоьжахати чу гӀур ву шуна бохуш, Къуръан чохь деана ма ду, пайхамарца дийцина ма ду, и цара къобал ца дина, ша цара харц дина, и харц динарг шайн бӀаьргашна къонахь дӀахӀоьттинчу хенахь, тӀаккха царна билггал хуур ду: «ХӀа, вай хир мел доцург, хир вай мел дац, яъни вай харц мел дина хир ма хилла, кхин дӀадерг тӀаккха баккъал хир ду-кх», аьлла. Вай де бохург ца дича, вай Ӏазап хир ду ма аьлла, вай де бохург дан ма ца дина. Цундела билггал хууш хир ду царна доккха долу, лазаме долу Ӏазап шайна дожар дуй те, шаьш Ӏовшар дуй. تظن أن يفعل بها. كلا إذا بلغت التراقي. Шуна аша сурт хӀоттинчу агӀор дац хьал. Дера дац боху АллахӀа, мушрик нах хӀоттуш агӀор, цара сурт хӀоттинчу агӀор ма дац хьал. Шаьш беллачул тӀаьхьа шайна Ӏазап хир дац, шаьш беллачул тӀаьхьа дӀаделла кхин цхьа а гӀовта дийр дац, цхьа эхарт дац, цхьа а ма дац бохуш ма Ӏийний уьш, амма шуна моьттучу агӀор дац хьал боху. Аша сурт хӀоттинчу агӀор дац хьал. إذا بلغت التراقي، كلا إذا بلغت التراقي. Шу са дуй, шу цхьаьннех са дуй, иза хьаладаьлла доладелчу хенахь, кога пӀелгаш чуьра хьалаозийна хьаладаьккхачу хенахь, и накха болчу лакхахь хьалакхаьчча, нохчаша ма-аллара, срегаш кхаьччу хенахь, и са оцу метта ма кхаьччу хенахь, узучу хенахь. И шу хир долуш ду хьуна боху оцу меттехь, тӀаккха хӀун ду шуна, хӀун ду шуна. كلا إذا بلغت التراقي. وقيل من راق. И валвижинчу хенахь йистехь болчара эр ду-кх: «Цхьаъ мила ву кхунна цхьаъ дезаш, кхунна цхьаъ дезаш йиш, талур вацара те?» аьлла, цхьаммо мохь тоьхначу хенахь, цхьаммо аьллачу хенахь. وظن أنه الفراق. Оцу меттехь билггал цо дог теш хир ву хьуна и ши са ийзуш верг, и валвижинарг. ХӀара дуьне дӀахедаш дуй. ХӀара дуьне, أنه الفراق. Дуьненах дӀахедаш ву ша, валар шена тӀедеъний, билггал оцу меттехь хуур ду хьуна цунна. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. Дуьнен чохь са долчу хенахь хуьлуш йолу хало яц, иза хало йикъ, эхартехь цунна хир йолу къематдийнахь, дуьнен чохь декъаза ваьлла стагана, Дала бохург ца дина стагана, цунна са далар хала хир долуш ду, къематдийнахь иза, цунна къематдийнахь ца до, цунна хьала кхин а чӀогӀа эцаш долуш, кхин а чӀогӀа халчу долуш дӀагӀур ду. Хьо дуьнен чохь йолу хало йий тӀаьхьа са долчу хенахь, эхартахь йолу хало йий вовшах кхаьччу хенахь. Цхьана халонах деха аттам волуш вац, цхьана халонах кхин а йоккхачу халоне волуш ву иза. Дуьненах ша дӀахедачу хенахь, дуьненан халонах ша араволучу хенахь, эхартан халонех ша чувоьдучу хенахь, ша вовшах кхаьччу хенахь, إلى ربك يومئذ المساق. И хӀума хилчу хенахь, и лаьа велларг вуй шен Дела волчу, цига дӀаюьгуш хир ву иза. Сакъ бохург ду лаьллана юьгуш аьлча. Юсакъу аьлча, цхьамма хьа а лаьцна, цхьа такхийна, цхьа ага мушкаш санна, цхьа етт дӀабуьгуш, я эса дӀадуьгуш муха хир дара? Иштта я стаг дӀавихкина, стаг бужош дӀа, цхьа олег, такхийна юьгуш, и санна шен Дела волчу дӀавуьгур ву цу дийнахь. ХӀунда вуьгуш ву иза? ХӀунда ду цуьнан хьал иштта? فلا صدق ولا صلى. ХӀунда аьлча дуьнен чохь ву оцу керстаго пайхамарца деана къобал ма ца дира цо. Пайхамар къобал ца вира цо. Цо деана долу Къуръан къобал ца дира цо. АллахӀан Ӏазза ва Джалла ламаз ма ца дира цо. Харц деш ма варий. ولكن كذب وتولى. Амма цо хӀун дира? Цо харц дира шега пайхамарца мел деанарг, Къуръан чохь мел бохург. Цунах букъ туьйхира цо, харц ца дина букъ туьйхира цо цунах. ДӀавирзина. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. Пайхамарца Къуръан доьшуш Дала бохург дехар, Къуръан ду шуна, Дала ваийтина со пайхамар ву шуна, Дала бохург дахь кӀелхьардер ду шу доккхуш долу Ӏазап яхь бохуш, АллахӀ Ӏазза пайхамарца шега кхайкхамаш бечу хенахь цо хӀун дира? Харц ца дина, авала харц деш ца дуьйцу. أساطير الأولين, хьала, дӀабаханчу, белла дӀаболчу нехан хилла дийцарш ца дуьйцу, дӀавала аьлла, куралла йина оцу керстаго. ДӀавахара иза, шен доьзал болчу, ثم ذهب إلى أهله يتمطى. Ваша ца веш, ша бинчу балхах, ша пайхамарца деанниг къобал ца дина, ша и харц вина. Цунах ша дозалла деш, куралла еш, шен доьзал болчу чу вахана иза. Цундела ду цуьнга хьал. يتمطى. أولى لك فأولى, бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ма дакъазло ю хьуна, ма дакъазло ю хьуна. ثم أولى لك فأولى, юха тӀаккха ма йоккха дакъазло ю хьуна, ма дакъазло ю хьуна. Ма воду, ма хьан динарг, хьуна хилларг, хьо кхаьчнарг, хьо воьдург, ма дакъазло ю хьуна, бо и болх бина волчу стагана. Дала бохург къобал ца дина, пайхамарна тӀаьхьа ца хӀоьттина волчу стагана. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ХӀетта те адамина ша дуьнен чохь кхолла а кхоьллина? О дуьненах ша кхоьллинчул тӀаьхьа шега хӀума ола а ца олуш, ша тесна витар ву моьттур те? Ша зоь а ца зуьйш, ламаз де, марха кхаба, АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀедехкина хӀуманаш цхьа хӀума шена тӀе а ца дуьллуш, ша тесна мотт ца хууш, хьайба санна яа юуш, дӀа а юуш, хьалагӀоттуш ша лелаш, ша тесна лела кхоьллина ву моьттур те? Иштта ша витар ву моьттур те адамина, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Гуш ма ду, адамаш дуьнен чу довла, дуьнен чу дахар, цхьацца стаг дика хуьлу, цхьацца Делах кхоьруш верг, цо хьарам иштта леладо. АллахӀ хьанал жина гена волу, къаьркъа ца молу, лача ца йо, сигарет ца узу, зина ца до, кхидерг ца до, шен дегӀан лаамаш юха узу. Амма Делах тешаш волчул ша долу аса дегӀан лаамаш тӀаьхьа а ваьлла лелаш ма хуьлу. Цундела хьо иштта кхоьллина ма вац. Хьо кӀезиг заман чу хьо вехаш хилча, хьо лаа ле дуьнен чу волуш, чу тӀе леш хилча, ойла ца езара ахь, вегаш кхидӀа хӀун хир ду те, хӀун дан кхоьллина, со кхоллар хьикмат хӀун ду те, хӀун Ӏалашо йолуш кхоьллина те, адамаш дуьнен чу хӀун долуш леш хилча, ойла ца езара цо. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: ألم يك نطفة من مني يمنى. Хьажахьа боху, хьо ойла еш вацара хьо, хьо тешаш ца хиллехь. Хьо кхоллар, хьайн кхолларе хьажахьа, хьо кхоллар муха хилла. Хьайн кхолларе хьаьжча тоьар ма дара хьуна ахь эхартан ойла яр. Боху ду: ألم يك نطفة من مني يمنى. Вай и адам хьанах кхоьллина ду? ДегӀах, боьрша стеган дегӀах хьадолуш долу хих кхоьллина вацара, и хи дӀа а хьой, зудчунна чохь бер кхуьуш долу цӀа чу тухуш долу хи дацара иза? Ацнах кхоьллина вацара хьо, бехке метте хьа а ваьлла, бехке метте чу а оьцуш, иштта кхоьллина адам дацара хьо, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ثم كان علقة فخلق فسوى. Цул тӀаьхьа ненан кийрахь волчу хенахь цӀий, чӀагӀдилла цӀий хуьлу хьох, хи долчу метте цӀий хуьлу хьох, цул тӀаьхьа Ӏалакъа хуьлу хьох, цул тӀаьхьа Ӏалакъа, Ӏалашна дӀакхоьссина жиргас чӀагӀдилла долу цӀий санна дукха чӀагӀдилла долу цӀий хуьлу цунах цул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа, ثم خلق, цул тӀаьхьа АллахӀа хьо кхолла а кхоьллина, дуьнен чу ваьккхина. Хьан кхоллар, فخلق فسوى, хьан кхоллар нис ца дина, массо а дегӀан межаш шен-шен меттахь йолуш, бӀаьрг, мар, цӀоцӀам, массо а цхьа меттиг ван хийца цунна кхоллар муха хир дара? Стаг мел чӀогӀа чо кӀерч волчу меттиг цхьа межа цунна йича, кхин шен йолчу дегӀ яьлча, кхин межа со яьлча, хаза кхоьллина вацара хьо, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وفي أنفسكم أفلا تبصرون, вукху аятехь шайн догӀмашка хьовсийша. Шайн догӀмашка хьовсийша, и кхоьллина муха ду. أفلا تبصرون, шу гуш дац боху. И тоьар ма дара шуна АллахӀ вуй хаьа, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха, فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла и адам кхоьллина, кхоллар иштта ду-кх, цхьацца боьрша а, те а кхоьллина-кх ша уьш боху адамаш. Иштта хьадойла-кх цо, дегӀ хьадолуш хих кхоьллина ду-кх ша адамаш боху. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ И шадерг дина волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, адам иштта кхоьллина волу иза, дегӀ хьадолуш долу хи хуьлуш, цул тӀаьхьа жижиг, цунах цӀий хуьлуш, детина долу, цул тӀаьхьа цунах жижиг хуьлуш, цул тӀаьхьа дуьнен чу волуш. Иштта адам, и оккхул АллахӀ Ӏазза ва Джалла, адам иштта, адам кхоьллина волу и АллахӀа, и ницкъ кхочуш волуш, ницкъ кхочуш вац тӀаккха велла стаг денван а, къематдийнахь цунна хьесап дан а, цунна бекхам бан а. Бала, дера ву. Уккхул вай кхолларе вай хьоьжуш и кхачаме ма ду вай. Кхин ма и эхартахь долчунах вай теша. Хьо хӀума йоцучунах, хьо адам дина, хьо кхоьллина волчу АллахӀна хала ма дац, хьо веллачу хьо денван, юха хьуна хьесап дан. Декъала волчу АллахӀа ша даийтина Къуръанах тешам лойла вай, цунца цунах кхетам лойла вай, цунца Ӏамал яр лойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.